Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no zoo siab yuav rov qab los piav dab neeg rau sawv daws tau mloog ua si. Vim hais tias ntev hnub lawm tsis tau los piav dab neeg rau sawv daws mloog thiab ib tsoom phooj ywg. Hauj lwm ntau ntau ces ntev ntev ob peb hnub mas mam li npaj tau caij nyoog los mus piav rau sawv daws tau mloog. Yog li no, hnub no kuv yuav npaj siab rov qab los mus piav zaj dab neeg Tub Khauj Khaum phaj 10 txuas ntxiv rau sawv daws tau mloog na. Mas thov zam txim vim hais tias zoo nkaus li suav tsis tshua zoo pes tsawg li. Lub caij no los muaj khaub thuas thiab, ntuj pauv a kaj thiab ces muaj khaub thuas thiab ces zoo nkaus li piav tsis tshua zoo pes tsawg tab sis thov zam txim na. Mas zaj dab neeg no nyob rau ntawm phaj 10 ntawm no mas tej zaum phaj 10 no nws yuav los mus hais txog uas tus dab tuag ntawm no ntau dua xwb. Vim hais tias zaj dab neeg no mas raws li cov laus los yog keeb kwm cov laus piav mas tus dab tuag no nws muaj ib feem uas nws los mus ua tus los mus ntsib tsis tau rau Tub Khauj Khaum lawm, ces nws yuav nrhiav txhua lub tswv yim los mus ua kom nws ntsib tau Tub Khauj Khaum xwb. No ces phaj 10 no tej zaum yuav hais mus txog rau ntawm tus dab tuag no ntau lawm xwb. Mas ib tsoom phooj ywg, txij li thaum uas Tub Khauj Khaum qhia Tub Khauj Khaum niam hais tias ntshe yuav yog tus ntxawm hauv zos uas dai tuag ntawm no xwb no ces ua rau Tub Khauj Khaum niam paub qhov tseeb tawm tuaj hais tias yuav tsum yog tus ntxawm ntawm no xwb, vim hais tias Tub Khauj Khaum twb muab tau peb choj nyiaj rau nws nqa mus saib dab muag lawm. Ces yog li ntawd ces nws thiaj tau peb choj nyiaj no mus ua puav pheej, mas nws tuag mus nws thiaj rov qab los nrhiav tau Tub Khauj Khaum, mas nws thiaj los ua txuj ua ci rau Tub Khauj Khaum no. Ces npam no Tub Khauj Khaum niam paub tau li ntawd ces thiaj li maj nroos rov qab los mus tsev. Thaum los txog tsev Tub Khauj Khaum niam kuj los ntxhi rau Tub Khauj Khaum poj niam uas yog ntxawm qab zog ntawd hais tias, me nyab lauj, tos Tub Khauj Khaum pheej tsis xis neej tau ib ntus no los yuav tsum yog tus ntxawm hauv zos uas dai tuag pem hauv zos no nws tuag es nws thiaj li rov qab los mus ua txuj ua ci rau Tub Khauj Khaum, mas Tub Khauj Khaum thiaj li tsis xis neej thiaj zoo li no. Koj seb koj twb yuav Tub Khauj Khaum lawm na, mas nws tseem nyiag kev tuaj ntsib Tub Khauj Khaum mas tseem tuaj hais ub hais no no ces hnub no Tub Khauj Khaum wb mus tom teb, ces kuv nrog Tub Khauj Khaum tham tag lawm na. Tub Khauj Khaum twb yuav koj tau cuaj lub xyoos lawm na. Tub Khauj Khaum twb yuav koj tau peb lub xyoos lawm na, nws tseem nyiag kev tuaj ntsib Tub Khauj Khaum. Txawm li cas los nws yuav yuav Tub Khauj Khaum xwb no ces Tub Khauj Khaum tsis kam, hais tias Tub Khauj Khaum twb muaj me tub me nyuam tag lawm, Tub Khauj Khaum tsis yuav nws. Ces nws hais tias yog tias txawm npaum li cas los Tub Khauj Khaum tsis kam yuav nws ces thov Tub Khauj Khaum peb choj nyiaj no. Ces Tub Khauj Khaum ua tsis tau tes ces Tub Khauj Khaum tias nws yuav yuav peb choj nyiaj los tau, tiam sis mas nws yuav peb choj nyiaj lawm mas kom nws tsis txhob tuaj nrhiav teeb meem rau Tub Khauj Khaum neb lub neej lawm. Ces nws hais tias ua li ntawd los ua no ces Tub Khauj Khaum thiaj muab tau peb choj nyiaj rau nws. Ces chim no ces ua ob peb thaj neeb no los yeej hais tias yog Tub Khauj Khaum muab tau ib yam khoom rau leej twg lawm, mas yog yam khoom ntawd rov qab los ua xwb no ces zaum no tej zaum yuav yog li lauj. Vim hais tias kuv mus kom lawv ua neeb saib ces lawv muab teem ua 15 hnub ces, 15 hnub ces Tub Khauj Khaum cia li noj mov qab los nws cia li nquag li no li tiag, ces yuav tsum yog xwb no ces Tub Khauj Khaum poj niam thiaj li tias, ub, yog li ntawd ces niam lauj, yog li tus txiv neeb ntawd nws twb teem tau li ntawd lawm ces cia li maj nroos mus kom tus txiv neeb ntawd tuaj kho lauj. Rau qhov twb ua ob peb thaj neeb thiab hu ob peb tug txiv neeb tuaj ua no, lawv yeej tsis pom li no. Ces Tub Khauj Khaum niam nkawd thiaj li maj nroos, yog li ces tsuag tsuag ib tsam ces ho muaj lwm yam los mus cuam tshuam thiab. Ces Tub Khauj Khaum niam thiab Tub Khauj Khaum poj niam nkawd thiaj li los hmo ntawd ces sib tham li ntawd tag ces los pw ib hmo kaj ntug ces nkawd cuab teb ntxo ntag na. Nkawd yeej tsis qhia Tub Khauj Khaum li, tsis qhia uas Tub Khauj Khaum tais laus li. Nkawd cuab tib ntxo qaib qua ces nkawd txawm pais lawm, rau qhov tias lub zos lub qub zog ntawd mas nyob deb, mus ib tav su thiaj txog, ces yog kaj ntug mas mus ces tav su mam txog ces txiv neeb tsis nyob tsev lawm. Ces qaib qua uas npaim 3 moos ntawd xwb ces nkawd mus lawm ntag lauj. Nkawd mus lawm nkawd cuab ntxov tso kom mus txog kom txiv neeb nyob tsev. Ces nkawd cuab tib ntxo qaib qua lawm ces nkawd sawv kev tsees sib ua luag nkawd ib niam tub. Tiab ntxiag mus ces tab tom noj tshais tag nrho uas 8 moos cov neeg yuav mus teb ntawd, txog ntua rau ntawm uas lawv lub qub zog na, txog ntua tus txiv neeb ntawd uas yog Tub Khauj Khaum tais laus lawv lub qub zog ntawd. Ces ncaj qha mus txog ces tab tom tus txiv neeb ntawd lawv tab tom noj tshais tag. Noj tshais tag ces tab tom yuav mus pem teb no, tab sis tus txiv neeb ntawd tab tom npaj npaj ib txoj niag hlua, npaj npaj ib txoj niag hlua uas khi nyuj. Ces nkawd mus tshwm plaws ces nws kuj hu tias, Ub, Tub Khauj Khaum niam, neb tuaj los? Nkawd teb tias, Wb tuaj. Es koj tseem yuav mus dab tsi na? Tub Khauj Khaum niam nug li ntawd. Ces tus txiv neeb ntawd tias, Ub, twb yog yuav mus pem teb na, yuav mus pem teb tias lam npaj txoj nyuag hlua no tso ib pliag ntshe yuav ua tau khi txiv nees pem teb cab los, yuav coj los pub rau nram nkuaj thiaj tau thauj nra no. Ces ub, Tub Khauj Khaum niam tias, Koj txhob maj, wb nrog koj tham tso. No ces nws yeej paub na, tus txiv neeb no mas nws yeej paub, vim hais tias nws ua neeb lawj leej mas nws yeej paub thiab tsis tag li ntawd los nkawd tuaj zoo caij nyoog heev. Tej zaum Tub Khauj Khaum yuav poob rau uas nws kho tau. Ces nws tias, Ua li los ua li, yuav tham dab tsi ces txawm tham seb Tub Khauj Khaum niam. Ces nws thiaj rov qab txo kawm los ces thiaj los zaum sib tham. Tub Khauj Khaum niam thiaj li hais rau nws hais tias, Ub, hais no rau koj ne tub na, hais txog ntawm kuv tus Tub Khauj Khaum ces thaum kuv tuaj kom koj ua ob peb nyuag hnub tag los kuv tuaj kom koj ua ib thaj neeb ntawd, ces koj saib koj hais li ntawd ces mus ces khwv li raws lus lawm ntag lauj. Tau ob peb hnub no ces nws plhu liab thiab nws noj mov qab los lawm, ces nws muaj zog lawm ntag, ntshe yuav yog li koj hais lawm. Ces hnub no tau wb tuaj ntxov ntxov li no los wb tuaj ntsib koj tso, thiab wb tuaj thov koj, koj mus ua ib thaj neeb kho kuv tus me Tub Khauj Khaum, rau qhov txhawj txhawj li yug tau nws ib leeg xwb. Ces tus txiv neeb no thiaj li hais rau nkawd tias, Ab, zoo nkaus li uas lub caij no los muaj ntsis maj qoob loo thiab na, mas ntshe uas yuav tsis tha os, ntshe yuav yog hnub puav tom ntej no mas thiaj yuav tha. Tab sis Tub Khauj Khaum niam mas nws twb yeej ua ua ob peb thaj neeb lawm, Tub Khauj Khaum tsis kheev, mas Tub Khauj Khaum niam tsis kam li na. Vim hais tias lub sij hawm no mas Tub Khauj Khaum thiab Tub Khauj Khaum niam los mas lawv muaj nyiaj heev os. Tub Khauj Khaum niam thiaj li hais rau tus txiv neeb no hais tias, Ua li no xav, cia koj mus ua neeb rau uas kho kuv tus tub, tso es ntawm koj cov uas liaj cov teb ntawd no ces koj mus ua neeb tso, kuv mam li muab nyiaj rau koj nqa los mus ntiav zog pab koj ces tej zaum nws tsuas ib yam li uas koj mus ua xwb los mas. Tso es koj mus pab kom tau kuv tus Tub Khauj Khaum tso. Ces tus txiv neeb no nws xav xav nws tias, Ub, ntuj twb pam xeeb tsim yus los kho teb kho chaw, los cawm kwv cawm tij cawm neej cawm tsav, es yog hais tias yus ho yuav muab yus txoj kev maj kev rawm coj los lwv los zoo nkaus li ho tsis zoo thiab ces kav liam lauj, Tub Khauj Khaum niam lauj, ntiaj teb ces niag ua ntau los yeej ntau thiab ua los yeej ua tsis paub tag. Ces yog li ntawd ces neb ho tias maj kho tus me Tub Khauj Khaum no los kawg peb mus kho los mus los mas, yog hais tias kuv muab saib rau twb ho kheev me ntsis lawm ces tej zaum nyaj yuav ntxim lawm. Ces Tub Khauj Khaum niam thiab Tub Khauj Khaum poj niam nkawd thiaj sau twj tsuag tsuag ces ev loo twj ces tus txiv neeb no thiaj nrog nkawd tuaj. Lawv tiab ntxiag tuaj ces lawv tuaj txog ntua pem Tub Khauj Khaum tsev ces yog yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus dab tuag no mas tus txiv neeb no ua thaj neeb tuaj saib ces tuaj muab cim tag, ua khawv koob cim tag qhov muag vaj qhov muag tsev, cim rooj tag rooj txuas tas ces nws txav tsis ti Tub Khauj Khaum lawm. Ces npaj no tus txiv neeb no teb tuaj txog ntua, ces tus dab no pom kiag tus txiv neeb no lawm ntag na. Tus dab no pom kiag tus txiv neeb no tuaj mas ua cas tus txiv neeb no yuav mus muaj hwj chim ua luaj li mas tuaj mas tus dab no nyob deb deb txav tsis tau ti lub tsev no ces ua cas tus txiv neeb no tuaj mas tus dab ntsia mas hub tib tug laim liab laim ntsuab tuaj thiab ntag no. Rau qhov uas cov uas txiv neeb uas lawv ua neeb leej leej no mas lawv cov qhua neeb mas heev thiab lawv muaj khawv koob nrog no na. Ces teb tuaj txog ntua ces tus ntxawm hauv zos, tus dab tuag ntxawm hauv zos no paub kiag tias qhov kuv txav tsis ti Tub Khauj Khaum ces yog tus tsov tom no ntag lauj. Ces npaj no tuaj txog ntua, ces Tub Khauj Khaum niam hais tias tuaj txog lawm ces so me ntsis puas tau ua tau neeb, vim hais tias siv lub caij nyoog uas taug txoj kev no mas muab tuaj ceev heev ces tsam tus txiv neeb no sab sab no. Nug tus txiv neeb li ntawd, tus txiv neeb kuj hais tias ua tau kawg los mas, niag ib txwm ua liaj ua teb ces yeej niaj hnub mus liaj mus teb ces yeej tib yam nkaus. Yog neb hais tias maj ua ces kav tsij tu thaj rau tsam ua, seb neb uas puas nrhiav tau tsiaj li cas. Ces Tub Khauj Khaum niam tias tsiaj ces peb yeej muaj, peb yeej muaj, yog koj tias ua tau ces tu thaj rau ces ua xwb. Yog li ces tu thaj rau. Tub Khauj Khaum niam thiab Tub Khauj Khaum poj niam nkawd tu thaj tsuag tsuag tag nrho, ces thiaj li kom tus txiv neeb ntawm no txheev ib thaj qhua seb yuav yuav dab tsi thiab dab tsi, vim hais tias thaj neeb no mas yog neeb quas dab no na, peb Hmoob hu ua neeb quas dab no. Ces tus txiv neeb no thiaj li los mus txheev ib thaj qhua tag nrho saib ces yog hais tias neeb lwm yav ces tej zaum tsuas yuav tus npua xwb no, tab sis mas thaj neeb no mas yog ib thaj neeb quas dab, raug dab ces yuav tau ua neeb quas. Ces tus txiv neeb no thiaj tias tej zaum yuav tau siv tsiaj txhu ntau tus me ntsis, ces yuav siv ib tug npua, siv ib tug tshis, siv ib tug aub no. Ces yog li ntawd ua puas muaj? Ces yog hais txog ntawm uas tus npua thiab tus aub mas muaj, tab sis tshuav tus tshis Tub Khauj Khaum lawv ho tu tsis tau. Ces npaj no thiaj li sab laj tias yog li ntawd tshuav tus tshis yuav ua li cas? Ces Tub Khauj Khaum poj niam thiaj tias peb tu tsis tau, peb tsis muaj, tab sis kuv yawm txiv lawv muaj kawg, lawv twb tu tau. Ces ncaj qha mus kom kuv yawm txiv lawv muab xwb los mas. Ces ua no na, Tub Khauj Khaum mas, Tub Khauj Khaum yog uas huab tais zaj tus tub no, mas zaj thiab tshiv mas siv tsis tau no na, tsis sib haum no. Ces npaj no ntxawm qab zog uas Tub Khauj Khaum poj niam thiaj li ya ntxiag mus thov tus tshis nram Tub Khauj Khaum uas yawm txiv coj los ua neeb kho Tub Khauj Khaum no. Ces npaj no Tub Khauj Khaum Tub Khauj Khaum txiv uas yog huab tais zaj ntawd na, nws nyob nruab yeeb, tiam sis lawv yuav siv tus tshis los mus quas dab rau Tub Khauj Khaum no ces nws hnov ces nws tsis txaus siab na. Nws tsis txaus siab ces thaum Tub Khauj Khaum poj niam tuaj mus ntes tus tshis nram uas yawm txiv uas xeev laus qab zog ntawd pab tshis ntawd na, ces Tub Khauj Khaum poj niam paj paws ntws tuaj mus niag maj maj ces paj paws ntws tuaj mus lauj, ib tsam ces tsis tha ua neeb no ces, ub, huab tais zaj saib zoj tsis khwm lauj, yog hais tias tsis tuaj mus cheem ces ib pliag lawv yuav ntes tus tshis ntawd coj los ua neeb quas ntawm Tub Khauj Khaum lawm ces huab tais zaj yuav ntsib tsis tau huab tais zaj tus tub Khauj Khaum lawm thiab lauj no ces nkawd ib txiv tub yuav sib ntsib tsis tau no. Ces huab tais zaj cuam ya tuaj mus thiab lauj. Cuam ya tuaj mus ces Tub Khauj Khaum poj niam tuaj mus txog ntua nram tsev. Tub Khauj Khaum poj niam hais tias, Kuv txiv, yuav ua thaj neeb kho uas koj tus vauv Khauj Khaum no ces tus npua thiab tus aub ces muaj lawm, tab sis mas tshuav tus tshis tsis muaj ces yog koj kam ces mus ntes koj ib tug tshis nram uas chaw yug tshis nrad los mus ua neeb kho koj tus vauv. Ces Tub Khauj Khaum yawm txiv hais tias, Laib kawg los mas me ntxhais, neb tsis muaj los kuv twb muaj, yuav siv tus twg ces mus ntes ob peb tug diam. Ces Tub Khauj Khaum poj niam cuam ya rau nram ua teb yug tshis lauj. Ces huab tais zaj saib zaj tsis khwm ces huab tais zaj thiaj li txia kiag ua ib tug nab, txia kiag ua ib tug nab loj luaj nkaus li uas cav co ntag, pw tav kiag nram kev. Pw tav loo nram kev ces Tub Khauj Khaum poj niam cuam ya pem no txog nram kev ua cas saib zoj ntawm kev teb tug nab daj pw chev cees ntawm kev loj tsis loj. Hov, Tub Khauj Khaum poj niam tias, Ua cas es tus nab no tseem yuav los mus pw tav kev ntawm no thiab? Tab sis mas Tub Khauj Khaum poj niam mas tsis paub hais tias tus zaj ntawd mas yog huab tais zaj no na, uas yog Tub Khauj Khaum txiv no tus ntawd na. Ces nws saib zoj niag poj niam lauj, ces pom niag nab loj ntawd ces tsis tau luag ces tib loo khiav rov qab no na. Tib loo ces paj paws ntws khiav rov qab los mus lauj. Paj paws ntws khiav rov qab los mus ces ncaj qha los mus ntshai thiab vim hais tias Tub Khauj Khaum mob mas kho nyuaj heev li no na, ces nws ntshai thiab. Khiav tiaj lias rov qab los mus txog ntua pem tsev yeej tsis los nram yawm txiv tsev li, ntes tau tshis tsis tau los yeej tsis los. Ncaj qha los mus txog ntua rau pem tsev ces Tub Khauj Khaum niam nug hais tias, Nyab, es koj mus ntes tshis es puas tau, yuav raws maj ua neeb? Ces Tub Khauj Khaum poj niam thiaj teb tias, Niam, kuv mus ntes tshis no kuv twb mus hais txiv, txiv kam, tab sis mas kuv mus yuav luag txog nram teb ces ib tug nab daj mas loj tsis loj li mas pw chev cees ntawm kev tav kev ces kuv ua li cas los kuv hla tsis tau mus ces kuv tsis tau luag thiab ces kuv thiaj li khiav rov qab los lawm xwb, kuv twb tsis tau mus ntes. Ces npaj no Tub Khauj Khaum thiaj li paub kiag lawm. Tub Khauj Khaum thiaj paub ces Tub Khauj Khaum thiaj tias, hais rau Tub Khauj Khaum niam tias, Niam, ua li no, neb yog tias yuav siv cov tsiaj ntawd no ces ntawm tus npua ces siv tau na, thiab tus aub siv tau, tab sis ntawm tus tshis no ces siv tsis tau. Tub Khauj Khaum tsuas hais li ntawd xwb, siv tsis tau es neb nrog tus txiv neeb tham, yog hais tias li cas los yuav siv xwb no ces nej fiab ib tug tshis xyoob, fiab ib tug tshis xyoob es ua neeb mus rau hauv nruab neeb tso kom txiv neeb mam li rau siav rau pa rau es siv xwb, ho yuav siv tus tshis tiag tiag no ces siv tsis tau. Nws tsis kam qhia thiab no, Tub Khauj Khaum tsis kam qhia vim hais tias tsis xav qhia hais tias Tub Khauj Khaum yog huab tais zaj tus tub no na. Hais li ntawd, ces lub sij hawm ntawd ces tus txiv neeb los yeej nyob ntawd thiab. Ces tus txiv neeb hnov Tub Khauj Khaum hais li ntawd, ces tus txiv neeb thiaj li tias, Ua li ntawd los tau los mas, yog hais tias tsis muaj ces yuav mus nrhiav xwb los nrhiav tsis tau ces nyuaj nyuaj ces ua li ntawd, Es neb txawm txiav ib yav xyoob los tso es kuv mam li phua ncau rau kuv mam fiab es kuv ua neeb mus hauv no ces kuv mam li rau siav rau pa rau mam li muab coj los mus thaiv xwb no. Ces ua li los ua li. Ces Tub Khauj Khaum niam thiaj cuam ya nraum qab tsib taug ces thiaj mus txiav tau ib yav xyoob tuam tswm los rau tus txiv neeb ntawm no ces nws thiaj muab phua ncau tsuag tsuag fiab kiag ib tug tshis xyoob. Ces fiab tau tus tshis xyoob ntawm no ces thiaj li ua neeb na, tus txiv neeb no thiaj ua neeb. Tab tom yuav luag tsaus ntuj ntag, lub sij hawm ntawd ntshe yog sij hawm li 6 moos ntawd ntag na, hnub twb poob lawm. Nce loo thaj ua neeb ces tus ntxawm hauv zos no mas heev tsis heev li na, txav tsis tau ti Tub Khauj Khaum lawm tab sis mas yeej los nyob ze tsev tsawv sab nraud mas thuv qab vaj tsib taug li ntag. Tab sis mas tus tub hluas uas tus txiv neeb no mas ua neeb keej heev li. Tus neeb no mas tseem tseem neeb xob, neeb xob neeb dab thawj tiag tiag tseem tseem. Nws yeej muaj khawv koob nrog thiab nws ua neeb leej heev. Yog tus dab twg heev mas nws txheev xob tua kiag xwb no. Cov neeb qub thaud uas tseem neeb mas lawv heev npaum li ntawd thiab os. Yog dab twg tawv ntau ces yeej txheev xob ces xob tua kiag xwb. Ces lawv yeej tsis ntshai cov dab no li thiab. Nce thaj ua neeb ces tus dab no mas heev tsis heev li mas khiav pem qaum tsev, vim lub tsev mas nej tsis paub, npaum nkaus li cov aub es koj muaj tej yam nqaij los yog tej yam mov koj rau tau rau hauv tsev lawm, tsw qab koj tsis qhib qhov rooj es nws thuv ncig lub tsev yuav los mus noj yam nqaij ntawd. Khiav mas txoj kev ncig Tub Khauj Khaum lub tsev ntawd mas du lug, tab sis mas tus txiv neeb no nyob hauv lawm mas nws nkag tsis tau li. Thaum no mas nws chim heev lawm, nws paub hais tias yog tus txiv neeb no yog tus uas tiv thaiv Tub Khauj Khaum lawm, mas nws thiaj li los mus cuag tsis tau Tub Khauj Khaum thiab los mus ze tsis tau lawm. Ces tus txiv neeb no thiaj ua kiag thaj neeb no tag nrho nqis los, muab tus npua mus kho ntsuj kho hlauv, qhov uas Tub Khauj Khaum tsis xis neej tau ob peb hnub ntawd, mus kho ntsuj kho hlauv mus txhawb nws ntawv noj ntawv haus kom nws rov qab muaj zog kom nws txhob muaj mob ntxiv lawm. Ho muab tus aub coj mus ua rooj vag quas, ua rooj vag quas tus dab ntawd tom kev tshuam kom tsis txhob los mus ntsib tau Tub Khauj Khaum lawm. Ho tus tshiv los muab coj mus ua tus aub luag nyob rau tod quas. Ces tus txiv neeb no ua kiag thaj neeb no los mus tiav kiag nqis neeb los ces Tub Khauj Khaum niam nug tus txiv neeb no hais tias, Ub, me tub, koj ua neeb es kho kuv tus me Tub Khauj Khaum no ua, koj kho li cas rau li cas, puas yuav muaj qhov nyuaj li cas, puas muaj chaw caiv chaw ci li cas? Ces tus txiv neeb no thiaj teb Tub Khauj Khaum niam hais tias, Tub Khauj Khaum niam lauj, kuv tuaj ua thaj neeb no tag lawm ces nyaj yuav tsis ntshai lawm, vim hais tias kuv yeej ua txhij ua txhua lawm ntag, kev neeb ces kuv yeej ua kawg nkaus lawm ntag na, kev ua neeb ua yaig na, mas yuav tsis ntshai lawm. Tab sis Tub Khauj Khaum yuav tau caiv peb hnub na, caiv peb hnub zoo zoo hauv tsev txhob tawm sab nraud kiag. Vim hais tias neeb yaig mas yog tias ua neeb kho ntsuj kho hlauv es lam caiv xwb mas tsis ntshai. Tab sis neb tus Tub Khauj Khaum no mas yog quas dab mas yuav tau caiv zoo tiag tiag os Tub Khauj Khaum niam, tham li no rau koj. Ces Tub Khauj Khaum niam tias, Ua li ntawd los mas, ua ntawd tso uas mam li kom nws caiv. Ces yog li ntawd ces ua neeb nqis ces twb tsaus ntuj lauj, twb tsaus ntuj twb yuav txog tag hmo. Ces rau mov noj no ces rau mov noj tag ces txawm hais tias, Me tub lauj, tsaus ntuj lawm ces koj pw kaj ntug tso es mam li xa koj rov qab mus. Ces tus tub no, tus txiv neeb no txawm tias, Tsaus ntuj lawm ces laj laj mus thiab ces pw los pw. Tab sis hais txog qhov uas yuav xa kuv mus ces kav liam kuv mam mus kuv los mas. Neb twb tuaj tos lawm, neb niag poj niam xwb ces pheej mus mus los los ces nyuaj nyuaj neb li, tag kis kaj ntug tso kuv mam mus, kuv los maj maj thiab ces tej zaum kuv yuav mus ntxov tsawv. Tab sis mas hais no rau neb os, thaum twg yog tias kuv pais tsev lawm no ces kuv tawm pais lawm no ces txhob pub Tub Khauj Khaum tawm nraum zoov lawm na, neb los nroj coj los tshuam qhov rooj. Ho lub sij hawm thaum kuv tseem nyob no kuv tsis tau mus mas tsis ua cas. Ces Tub Khauj Khaum niam tias ua li ntawd los mas. Ces lawv txawm pw, ces pw, ces kaj ntug pom kev dawb vog ntawd. Ces tus txiv neeb no txawm tias, Kuv maj maj hauj lwm thiab ces kuv mus. Ces Tub Khauj Khaum niam thiab Tub Khauj Khaum poj niam nkawd txawm los tu nws cov tw neeb tsuag tsuag thiab tej nyuag taub hau npua tej nyuag ntawd, tej nyuag xyab ntawd ntawd tau rau tus txiv neeb, ces tus txiv neeb no txawm pais na. Ces nws pais ces nws txawm hais ntxiv hais tias, Kuv mus lawm ces los nroj tsuab qhov rooj es kom Tub Khauj Khaum txhob tawm nraum zoov lawm. Ces nws mus ces txawm los nroj los tsuab qhov rooj lauj, tsis laib tsis tau xa ces nws tias nws mam mus nws no ces nws mus nws lawm. Ces nkawd los nroj los tsuab qhov rooj ces npaj no ces ua thaj neeb muab tus aub thiab tus tshis xyoob no coj mus thaiv rau tom kev lawm ces tus dab tuag uas ntxawm hauv zos no los tsis tau ti li na, haj yam los tsis tau lawm. Thaum xub mas nws ua neeb tuaj cim xwb ces cim qhov muag vaj qhov muag tsev xwb ces tseem nyob laib rau sab nraud. Chim no muab thaiv tom kev tshuam lawm ces los tsis tau lawm. Ces txij nkaus thaum ua thaj neeb no tas ces cim tau peb hnub ces Tub Khauj Khaum muaj zog rov qab muaj zog noj mov qab los plhu tshiab zoo ib yam qub thaum hluas lawm ntag lauj. Ua qhov twg los khov kho lawm ntag, zoo nkaus li tsis mob qhov twg tsis qaug zog li ntag na. Vim tus dab no los mus cuag tsis tau Tub Khauj Khaum lawm, ua neeb muab quas rau tom kev ces los tsis tau lawm. Ces npaj no ces ua li cas los los ntsib tsis tau Tub Khauj Khaum lawm lauj. Ces tus dab tuag ntxawm no mas chim heev li. Ces los mus thuv ces thuv tsis tau ces nyob hav zoov hav tsuag xwb los tsis tau ze ntawm zos li lawm thiab, vim tus txiv neeb no ua khawv koob cim thiab muab dev muab tshis mus quas rau tom kev lawm. Ces los thuv tau peb lub hlis los mus ntsib tsis tau Tub Khauj Khaum li. Tub Khauj Khaum txawm mus liaj mus teb los peb Hmoob thaum ub mas yog ua neeb ua yaig muab quas li ntawd lawm ces mus liaj mus teb los nws yeej mus tsis laib ti li lawm, hais tias nws yeej tsis pom li no na, lawv muab quas rau tom kev lawm ces nws yeej los mus nrhiav tsis tau li lawm. Ces tau peb lub hlis ces tus dab tuag uas ntxawm hauv zos no chim heev lauj. Ces nws thiaj li rov qab los mus ntsib uas lawv tus huab tais dab uas tus thawj coj dab nyob rau hauv dab teb ntawd, rau dab tuag teb ntawd. Ces nws rov qab los mus mas tus ntxawm hauv zos no mas nws yeej ib txwm dag xwb vim hais tias nws chim siab heev rau tus Tub Khauj Khaum no, nws yuav tsis tau ces nws chim siab heev, ces nws yeej ib txwm nrhiav lub tswv yim dag dag los mus dag xwb. Nws rov los mus dag rau tus huab tais dab ntawm no hais tias, neeg yaj ceeb mas siab phem heev li. Nws twb yeej tau puav pheej zoo zoo nws thiaj li los mus tos. Tab sis mas neeg yaj ceeb mas ua neeb ua yaig tuaj mus quas mas ua rau nws tos tsis tau Tub Khauj Khaum. Ua ua chim no mas lawv tseem muab zais lawm thiab mas nws los mus nrhiav tsis tau li, txav tsis tau ti li. Mas thov kom tus huab tais dab no nrhiav lub tswv yim rau tus dab tuag ntxawm ntawm no los mus ua kom tau Tub Khauj Khaum nrog nws los mus xwb. Ces nws twb los mus dag tus huab tais dab ntawm no lawm tias peb choj nyiaj ntawd mas yog nkawd muab sib tab no, muab sib tab sib yuam, es nkawd yuav sib yuav, tiam sis mas tus ntxawm qab zog no ces los mus txeeb lawm xwb no. Ces nws tau peb choj nyiaj no los mus ua puav pheej, los mus ua puav pheej mas ntuj thaum ub mas tej laus mas luag yeej tsis muaj nyiaj na, luag yeej tsis qiv txog nyiaj tej ntawd na. Sib qiv khoom hluas nkauj hluas nraug mas luag tsuas qiv txog tus khawm plaub hau thiab txoj phua thiab rab ncas li ntawd xwb. Tab sis mas tus ntxawm hauv zos no mas tau tus huab tais dab ntseeg, xam maj tau peb choj nyiaj nkaus na. Peb choj nyiaj nkaus mas tsis yog dog dig lawm. Ces tus huab tais dab no los yeej ntseeg thiab lauj, hais tias peb choj nyiaj nkaus lawm ces tej zaum yeej muaj tseeb lawm. Tus huab tais dab no thiaj li nug tus dab tuag ntxawm no hais tias, es yog li ntawd ne, koj yuav xav li cas? Koj yuav xav hais tias chim no koj mus ti tsis tau lawm es koj yuav cov fwv huaj es kom koj mus coj kom tau os, los yog mus kom ti tau os, los yog tias cia li mus tuaj deb deb coj xwb os? Ces npaj no tus dab tuag ntxawm no zoo siab hlo, yog li mas chim no tus txiv neeb no heev diam, nws niam muab kuv quas tsis pub kuv mus nrhiav tau, tsis pub kuv pom. Kuv sim thov cov hwv huaj uas kuv nyob deb deb coj xwb soj. Ces tus dab tuag ntxawm no thiaj li hais tias, ub, thawj coj lauj, chim no mas lawv ua neeb mas lawv muab kuv quas lawm, mas kuv mus tsis tau ti lawm na. Mas kuv thov koj tso, koj muab cov uas hwv huaj txuj ci uas nyob deb deb qw xwb na, nyob deb deb qw xwb kom cia li coj tau nws los na, mas thiaj li yuav pab tau kuv lawm xwb, ho yuav kom kuv mus tau ze es kuv mus tshuab tau pa rau mas tsis tau li na. Ces tus thawj coj dab no thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau. Yog li ntawd no mas ua no na, kuv muab lub suab uas li nyug rau koj, mas lub suab li nyug no mas tsuav yog koj qw es nws hnov xwb na, koj qw nws hnov xwb ces koj yuav tsum coj tau li os. Nws hais li no tus thawj coj dab no, tab sis mas tshuav ib yam mas tus thawj coj dab no ho tsis tau qhia rau nws thiab. Ces ntxawm zoo siab hlo lauj, yog li ces npaj no ces kuv yuav tsum coj tau xwb xwb li. Tub Khauj Khaum mas yuav tsum yog kuv tus zoo txiv xwb. Ces tus thawj coj dab no thiaj li ua kiag khawv koob tshuab kiag rau tus dab tuag ntxawm no. Tshuab kiag tag nrho ces tus dab tuag ntxawm no cia li txia kiag ua tau teb tug poj li nyug lawm na npaj no na. Nws tsis yog poj ntxoog lawm na, ua tau tib tug poj li nyug mas pog hnyo tsawv ho kaus ncauj daj rhuv ho xam nawb nuv. Ub, quaj mas quaj nrov tsis nrov. Ces tus thawj coj no hais tias, tiav li no ntag lauj, tab sis mas koj mus mas koj ceev faj na, koj lub suab mas hu tau neeg os, hu tau neeg tuag los mus rau hauv peb dab teb hauv no, tab sis koj lub cev mas tiv thaiv tsis tau neeg ntsis ntaj ntsis phom. Yog hais tias koj tsis ceev faj es koj mus quaj ncaj lawv ntsis ntaj ntsis phom ces lawv txov tau koj txoj sia na. Ho yog koj ceev faj es koj mus quaj tsis ncaj lawv ntsis ntaj ntsis phom ces koj hu tau neeg los rau hauv dab teb, hauv peb dab teb hauv no. Ces ntxawm zoo siab ceev dhau lauj, zoo siab ceev dhau hais tias yus nyob yus ib lub roob es yus hu yus xwb twb hu tau lawm ces tsis txhawj hlo li ntag. Ces ntxawm teb nrov vwj dab teb rov qab los mus na. Nrov vwj dab teb rov los mus ces nyob rau ntawm uas Tub Khauj Khaum lawv lub zos ntawd mas pem hauv zos mas muaj ib lub roob loj loj zoov nuj txeeg ntsuab xiab, siab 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 tshaj lawv lub zos. Mas lawv lub zos ntxhab tsawm tsawv mas thiaj li hu ua, thiaj muaj ob tug huab xeev laus, ces ib tug thiaj yog xeev laus qab zos, ib tug yog xeev laus hauv zos. Ces pem hauv zos ces ua roob zoov, ho lub zos ntxhab tsawm tsawv dua pem nrad lawm no na. Ces nrov vwg los mus tsaws nkaus pem ua tus dab tuag ntxawm no lawv txiv qaum zos pem ntag lauj, lub roob zoov loj loj dub dub pem ntag. Ces los tsaws ces hmoov tsis muaj lauj. Nyob rau hmo ntawd ces tus dab tuag ntxawm no txawm hais tias, cia uas yuav kaj ntug tso mam hu, yuav kaj ntug tso mam hu ces kaj ntug ces coj los mus xwb no na. Ces nrov vwg los mus tsaws rau pem ces hmoov tsis muaj, ua li hais neeg siab phem ces ntuj tsis ho na. Ntuj tsis ho, nyob rau hmo ntawd nyob rau Tub Khauj Khaum lawv lub zos ntawd, ces txawm muaj ib txiv tub ruam tsawm tsawv. Ruam tsawm tsawv ces nkawd txawm mus cuab nas rau pem lub roob zoov pem no. Txawm mus cuab nas rau pem lub roob zoov pem ces nkawd txawm kwv ib rab nyuag phom Hmoob ua luag mus thiab no. Ces nkawd mus ces ntawm tej ib nta roob los do do niag zoov lam lam cum tsis muaj nas tsis ntxhov li, nram tej kwj ha ho deb deb lawm. Ces cas nkawd mos mos rau saum lub nyuag ncov saud ces ho ib nyuag fab me ntsis ces ho muaj kab nas. Ces ob tug cia li mus rau ziav nas rau saud, cia li mus cuab nas pw rau saum lub nyuag ncov roob saud thiab lauj. Ces nyob rau hmo ntawd ces ua cas cuab cuab nas ib hmos, twb yuav kaj ntug ces nkees nkees ces txawm los pw, rauv taws ces pw. Ces nyob rau qhov chaw nkawd pw ntawd ces txawm muaj ib tug nyuag tsab ntoo qhuav, muaj ib tug tsab ntoo qhuav ces twb los lov, tej nyuag ceg me twb los lov tas ces tshuav ob peb tug nyuag ceg loj xwb. Ces ua cas yuav kaj ntug cas tus li nyug ntawd, tus poj li nyug ntawd nrov vwg khlauj saum tsob tsab ntoo ntag lauj. Ces tus tub mas tib tug nyuag ruam tsawv awb thaws tsawv hais lus qeeb qeeb tsis tshua meej heev, ho leej txiv mas leej txiv yeej hais lus meej thiab yeej keej thiab ntag, tiam sis yeej tsis keej li lwm tus pes tsawg, qeeb tsawv. Ces nrov khlauj saud ces niag tub xub hnov ces niag tub txawm dawj dawj diaj diaj niag txiv hais tias, Ib, dab tsi nrov khlauj saud? Ces leej txiv los cuab cuab nas ib hmos ces muaj ntsis nkees thiab ces txawm xav tias niag tub no tsis tshua tees ces kav liam tsis xom cai no. Ces ua cas tib pliag zoj li 5 nas this xwb ces quaj ntag lauj. Ho quaj mas tsis paub hais li, lub suab li nyug no mas nrov heev li os, hav vos vos xwb ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas zoo tib qho Tub Khauj Khaum tab tom yuav kaj ntug ces Tub Khauj Khaum ho tsis pw ntxeev tiaj lawm. Tab tom uas Tub Khauj Khaum poj niam lawv sawv los ua tshais ces Tub Khauj Khaum no no ces Tub Khauj Khaum txawm cia li tig pw ua ntsais no na. Mas yus tsis paub tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd raws li zaj dab neeg los mus rau tej laus piav mas yog hnov li nyug quaj mas kom pw khwb rwg thiab pw ua ntsais xwb. Yog leej twg pw ntxeev tiaj ces li nyug hu tau mus no na. Tab sis lub sij hawm ntawd mas Tub Khauj Khaum pw ua ntsais lawm, nws sawv ntxov ces poj niam me nyuam sawv mus ua tshais ces no no ces nws txawm tig ua ntsais lawm. Ces tus poj li nyug no twb hu peb suab, cas Tub Khauj Khaum hnov lub suab mas thawj thawj suab mas hnov li lub suab qw xwb, tiam sis suab thib ob ua cas zoo nkaus li yog hu Tub Khauj Khaum lub npe ne. Ces hnov ploj loog na ces Tub Khauj Khaum txawm ntshai na, ces Tub Khauj Khaum saib zoj ua cas txawv txawv, mloog zoo zoo seb Suab thib peb ces ua cas khav khav Tub Khauj Khaum lub npe ntag. Ua cas tus li nyug no es yuav mus hu kuv lub npe ne? Tab sis lub sij hawm ntawd ces ib txiv tub ruam cuab nas ces twb nyob hauv paus ntoo lawm. Ces leej txiv tias, Ub, tos puas tab tub nws hais tias khov lauj saud no yog tus dav li nyug loj loj los quaj saud ne no. Nkawd mas nkawd hnov quaj xwb, nkawd tsis paub, nkawd tsis hnov lub npe no. Niag dab mas zoo ntawd os, dab hu twg twg ces twg twg hnov xwb no. Quaj quaj saud saj, niag twb pom kev txoog lawm teb thooj dub nciab saum niag tsab ntoo qhuav. Ces thaub laus tsawv nkaus thaub laus rab phom Hmoob los ces nta loo ua khav khav tso plhuav ib nkawg laj kauv rau hauv thiab, ua khav khav nrov twb rau ua nws cuag tsau huab nrov vwg poog nram qab ntoo. Niag tub tsis tshua uas txwm choj pes tsawg, niag tub peg kig kuag mus ntsiab ntho tau teb tug maum dav li nyug mas loj tsis loj, nqa los mas zoo siab tsis zoo txiv lauj. Tus maum av mas loj tsis loj li, hais lus tsis tshua meej pes tsawg. Tub ntawd nkawd saib tib tug maum dav li nyug loj tsis loj, laib tus maum dav lawm ces twb kaj ntug thiab ces coj lawm peb tug nyuag nas ces mus tsev lauj. Nkawd muab nqa los tsev ces, yawg, pog ntxawm hauv zos ces rov qab tuag mus ua dab dua ib tom thiab lauj, mag ib phom, ib nkawg laj kauv ob lub thiab rab phom Hmoob tseem yog ib txiv tub tsis tees kaus loos muab ntxawm hauv zos los yog tus dab tuag ntxawm hauv zos no coj mus ua au lam lawm thiab. Ib tsoom phooj ywg, zaj dab neeg Tub Khauj Khaum phaj 10 kuv muab hais coj los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws tau mloog lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es sawv daws npaj siab mloog phaj 11 txuas ntxiv tom ntej, vim hais tias zaj dab neeg no tseem tsis tau tag, nws tseem tshuav ntau phaj heev na ib tsoom phooj ywg. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws mloog lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab, sawv daws nyob zoo na.